sa võid vabalt nagu filmida kogu selle aja, kui see asja siin käib. Mitte see, et teeme pildi ära, siis ma teada kiinni. Ajab tuvastada osu veel, jah. See on jõhker. Kõigil on klahvid paljad, elu on ilus, keemi on lahe. Näeme, äkki niukest asja pole enne keegi näinud. Ma osalt teid, et te olete lõpetanud selle kooli. See on hea, lihtsalt hea pilt. Üks, kaks ja me! Kutti. Kutt vaatab sind. Välja tulek, näht, et üks on tulnud, teine on veel poole peal, kolmas on tagasi ja üleval kõrgemal. Väga hea, järgmine kostüüm. Martin, ole nüüd käs. Kool on läbi kutis. Lähme kutisse. Too mõni tümmi pealt. Saab lükata siia pulti taha ja... Igal pildil on niisugune teine dimensioon, mida me filmime või teeme. Sõidate ja teie naeratate siin ees ja teie passite sõdrukuid. Ja sa tule lähemale või siukest hinga ei näida päev. Riigi kaotsid ja toge toge! Ärge nab siis mõgid! We'll be right back.